Estrada diresaun husi Gleno ba Letefoho, daudaun ne'e iha hela prosesu konstrusaun nia laran. Vise-Ministru Obras Públiku, Júlio do Carmo, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin remata Konsellu Ministru, kinta-feira, loron 18 fulan Setembru ne'e. Nia informa, estrada husi diresaun Gleno ba Letefoho, daudaun ne'e iha hela prosesu nia laran, no iha tempu badak sei halo lansamentu ba konstrusaun estrada refere. Ami dehan katak estrada husi Gleno ba Letefoho ne'e iha prosesu nia laran, ya. Entaun, atu hatene katak iha prosesu laran, mas atu hatete foin ha'u dehan tiha ona iha lasaun, iha semana rua ou semana tolu tan, ita lansamentu ona iha. Problema ne'e maka ita gosta de investe. Ita tenke koordena ho banku, para depois asetasaun mak foin ita halo. Ne'e prosesu CNA hotu-hotu, prosesu hotu-hotu, loos hotu ona. Tanba Exelénsia Ministru sei bá liu, depois kuandu mai ona, sei koordena ho banku, para depois oinsá maka ita bele lansa ona projetu. Ladún hatene osan ne'e hira. Mas automatikamente osan ne'e liu husi 20 milhões hanesan. 20 ou 30 milhões hanesan. Ne'ebé osan ne'e Banku Mundiál mak atu fasilita ita. Entaun ita tenke koordena ho banku, foin bele asetasaun ne'e mak foin bele asina kontratu. Mana nang iha tiha ona, mas atu asina ne'e maka osan ne'e tenke aseta lai mak foin ita bele atu asina kontratu. CNA mak hatene, tanba prosesu hotu-hotu liuhusi CNA. Ne'ebé ita husu CNA, CNA mak sei esplika ba ita katak depois sei mak mana. Ita sei rona bainhira kuandu atu lansamentu, automatikamente sira asina kontratu mak foin ita lansamentu. Entaun CNA maka hatene prosesu sira-ne'e. Portantu, ministru sei koordena ho Banku Mundiál, halo aditasaun, mak foin bele hahú halo konstrusaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.